paling ganteng. Aing sombong. Ke pasar beli udeng. Ke Sayan beli kancrekan debu. Serat memang ganteng. Tapi sayang cara buluk. Buluk orang ki. Ya nama one bagus buluk nih. Onyang rapi turane ini gak punya. Pan bagus cainé. Oh, sombong cainé. Nah, oke. Nah, ijo sujatiné pajalan ciné uli dini. Alih cang ke Blitar sing ada. Telepon sing aktif. WA sing balas ci. Nah, ijo. Lali cang. Ijo ci. Melali. Lali ci. Oh. Ijo ci lali. Ke Nusa Dua. Saya sakane nih, ijo ci lali. Ke Nusa Dua. Wah, ke Nusa Dua. Ya, ya, ci lali. Ya, ya. Ci melali ke Nusa Dua pasti ngaba Nmax ci. Nmax? Ah, sangat kecil. Mobil Jazz, mobil Jazz. Mobil Jazz? Ah, kecil. Sangat kecil, kecil. Kenapa, Bocil? Bis, Bocang. Apa, apa, Ci? Bis, Bocang. Aji kuda, Ci, nyewa bis? Langsung tali. Zaman jani, ja ada nak nyewa bis aji dasa tali. Mudah ke beli serem. Biasane anake nyewa bis tu pang tawang ci 2 juta, 3 juta. Itu anake nyewa bis. Ai, lemah-lemah. Terus saya nganter aja nih. Benci, cang numpang. Tawang ci. Ah, baru menek, cang ke bis. Weh, di tengah. Linggah. Lantang. Lantang. Oh. Tawang ci. Apa misi? Apa misi? AC. Wih. WC. Mana tuh? Wah, sing kotak temen jange. Balik cang kan. Oh. Baru cang kan. Kok aja ke samping. Aduh, ibu-ibu ngajak anak. Wih, cedek. Kulit tawang ci. Kulenan, kulenan. Kulenan, kulit ini. Putih ganteng, no. Pasti cara salah kemarin. Tuh, kan, Bu. Ih. Ketawang cang. Palingan ci kan lagi nomor WA, nomor HP, tawang cang ci. Cai wak playboy. Jeneng cai ini. Kasihan ci wak montoan. Sing juari, cang. Sing juari, ci. Sing. Ngangon ngilangan congak cange. Merokok, cang. Maro, maro sedotan, cang, rokok. Oh. Bangun ibu-ibu itu. Bangun ibu itu. Oh. Obah kok, cang. Eh, Pak. Sing nawang étika, sing nawang sopan santun. Di tengah bis, Pak, Bapak ngerokok. Yén bangun pada tiang, ya, Bapak ngerokok. Wah, ketang, ketang sih. Oh. Eh, lemah-lemah. Sing nawang atur, legrek tengah bis ngerokok. Untung wis marang ngecelek sih di bis. No smoking. Apa penawang cai? Apa tuh no smoking? Dilarang merokok. Lek-lek no smoking jang ini. Jang SD sing tamat. Larang rokok gitu ke jang ini. Ngerti, jang. Pang tawang ci. Menghirup asap rokok lebih berbahaya daripada yang merokok. Pang tawang ci betul. Merokok bisa menyebabkan kanker, menyebabkan serangan jantung, dan timbul tendo pang tawang cai. Kengken sudah. Jangan kena kanker nih. Kanker. Ah, kantong kering. Setan kena cai. Oh, jang melali di Nusa Dua. Hah? Padane. Ukuran cang. Jam ukuran ciné. Oh. Tawang cang. Pasti sing ajak ci melali to. Isian ci melali to. Sing. Man. Ukuran cang cukup pedagang. Lah bisnis dagang, Ci. Oh, ukuran cang cukup pedagang. Oh. Cang sibuk ngubuk tis burung. Oh, ngubuk burung, Ci. Oh. Burung apa? Kutilang. Ih, pasti lo burung Cina aja final. Jelas. Ngomong ukuran cang. Oh. Kesuksesan bisnis pedagang ada di burungnya keluar. Terus ukuran sing ngomong. Oh, gitu ukuran cang. Sok konen medagang ukuran cang. Ungkaba burungé, dija lengkong nak burungé, kemu ukuran cang medagang. Kéto ciriné burung itu. Oh. Dija lengkong nak, kemu ukuran cang dagang. Oh. Itu, aku ngelah dagang ukuran cang, tanya. Dagang apa né? Durén. Durén dagang. Oh. Pulang ukuran cang, ukuran cang durén. Oh. Bagaimana né? Semengan tek-tek, bungkak burung. Semengan bungkak burung ciné. Oh. Dija lengkong burung ciné. Kaja lengkong nak burung. Tuh. Oh, kaja lengkong nak burung ciné. Oh. Ukuran cang dagang. Di Gatsu ukuran cang pedagang. Wah, né. Gatsu. Tawang ci. Apa durén 500 ukuran cang. Lah, lah, lah. Sing ada cang. 700 lah. Wah. Ijoné amen sakat sing modél-modél. Saking laris sih ukuran cang pedagang. Oh, kok dagang ukuran cang? Oh, mulai ukuran cang. Pokoknya cuma tinggal nong ngelek, gelek, gelek. Patuh aja rukuan. Benar. Itu maksudnya. Apa cuma? Oh, mana nang awan apa? Apa keranjang ngalih dagangan? Wah. Man, limang keranjang. Itu gimana ini? Dah sama bolongé bungkak burungé. Das lemah kan bungkak burung ciné. Tahu. Lengkong nas burung ciné. Telon nas lengkong. Ukuran cang dagang. Tirnon. Suaminé. Oh, durén 700. Lah. Jadi ya pasti sing lah durén ciné. Sing telah bungut ciné. Ada ular-ular apa tuh, joké ke badannya semua tuh. Onyang rebut durén-durén cangé. Wong ki kudu lah. Segelang ratus. Nggih, sih, Ngat. Anak, segelang nggih. Wah, begitu. Tuan pedagang. Lah, pedagang cang. Oh, mulai ke pedagang cang. Oh, ke rumah. Ngalih pisang udah di rumahé. Dangin rumahé, belum rumahé. Ngelacak ngalih dagang. Hah? Oké, di mujung mas udah pedagang cang. Semangat, semangat. Ulian semangaté kurang ajar pedagang. Jam 12 peteng kamu burung. Jam 12 peteng kamu burung ciné. Oh. Jo lengkong nas burung ciné. Lesar mas no. Lesar nas burung. Oh. Kurang cing dagang. Pedaftar kurang ajar. Beli. Adi lesar nas burung beli ini. Ijo yang pedagang jadi beli. Kilo berkurang aja. Dagang? Oyong, oyong, Bu. Mumpung burung beli lesar, duréné jumah malu mumpung. Pinyap, yén besul mumpung duréné jumah. Ijo lengkong burung beliné, kemu pedagang, pedagang. Lengkong burung ciné. Boleh, Bu. Utah-utah burung cangé, no. Pasti lebihan durén burung ciné tuh. Ngilu. Bung, dagang. Oh. Senggalo, Cang. Tadi senggalo. Beberatan burung cang. Beberatan burung ciné. Oh. Udah yang payu. Los. On payu ni. Satuan ciné burung. Ukur. Karuan dak serius cang. Men cai ngujang alihang cang uling dini. Saja ngujang cang. Saja tenan. Tenan cang ajak ngibur. Ngibur? Ha? Gending, gending. Oh, gending. Ya. Gending apa nih? Gending Bali. Gending Bali. Ané misi semut-semut, ané kéto to. Wah, udah ulik lah. Udah ulik lah. Oh. Ané baru, ané baru-baru. Baru-baru mesti. Baru-baru. Bodoh, kok kenal cang orang itu. Nah, cang ini. Ini mesti. Cang mesti. Sabut samuté merén. Ah, adi kéto. Men koné semut-semut, kunciné maro. Sing ané misi témbok bolong apa bolong témbok sana to. Oh, paman cang to. Oh, paman Cina to. Ada di mana? Oh, témbok bolong macam itu loh. Oh, témbok bolong. Ah. Cang inget semut-semut itu kan. Cina nawang kan? Nawang, nawang. Ijo ambin mulih témbok bolong. Ijo ambin mulih témbok bolong. Bolongé satu makunci. Ijo ké pulas pisan ja. Itu, itu, cah. Sing taén goyong jumah jalanan, jalanan, jalanan dogén. Jalanan, jalanan, jalanan dogén. Denger ambang nyanyi, denger ambang mani. Sing punya, sing mulih, tumuluh bin beliné. Sing punya, sing mulih, tumuluh bin beliné. Jalanan, jalanan, jalanan dogén. Jalanan, jalanan, jalanan dogén. Denger ambang nyanyi, denger ambang mani. Sing punya, sing mulih, tumuluh bin beliné. Sing punya, sing mulih, tumuluh bin beliné. Sing ngelah kanggoang nyilih, kéto di guminé. Kan, si mula dueg magending, gending nganti cetop. Kan, dueg magending jani, lagu melajah magending pang misi sesuluh hidup. Oh, modélé to. Modélé pang tawang ci, sekar alit, sekar madya, sekar agung. To pang tawang ci. Pang bisa iraga ngajegang seni budaya Baliné. Nyén buin sing iraga ngajegang seni budaya? Benar. Aman kéto. Pakidung nih. Dong nyemak. Oh. Dong nyemak. Pang koné bisa-bisa. Jani lagu modélné. Ku sinom, ku pucung, ané kéto cuma. Cang ada bisa. Ada bisa. Kupu sinom. Tapi cang mau melajah. Di saketé jelék munyin cang. Pales. Hah? Duh, jadi muél. Nak maro melajah jadi. Nah, aman kéto cang. Ih, ngartos. Cang ngartos. Oh. Lihat sini. Kenapa to? Nah, sing kéto to. Cang kéto. Iseng-isengan manyurak. Ai, nggih. Wawanin malih pisan. Wawanin malih pisan itu kok. Sing jelas ningal di kuping cang. Makané orang cang wawanin malih pisan. Lah, niwang ini. Nah, nah. Iseng-isengan manyurat. Ai, nggih. Wantah pecel-pecel pangkal. Nanging sekar iku di. Raris, risampuné kenyah, kenyir-kenyir, laut magedi. Mangapus Bratayuda. Nanang. Indarang mamunyi Bali. Raris, risampuné jlempah-jlempoh nanang kita, maguyang kanti maget. Oké, kéngkén sih to, sampun ngartos, si nyaman tenas. Jod ci ngajak ngartos kéto. Yén montor té dong gedé ngajak. Awak cai ngartos. Si gedang ngejak cang. Nak kéto, ngajak kan kéto orang cang. Yén ci ngajak ngartos kéto, mirip ci ngelah buru. Ngelah lonta, ngelah buru. Nah, lek. Ah, nak kulit. Cai nak kulit. Pentong. Bah. Cara dedalu ngelah pesu, ngelah peninggalan, patut perhiasan. Ini aku, ini aja. Eh, buka, Mas. Sera pangan, sera tunu, patuh. Yén majalan, patut majalan. Sira niki atuh udah. Ada tiang serak. Kadén serak, nggih. Kadén bener ngelah kebenaran, patut anggon mapiasan. Yén juang biasan. Pinak kalaning gelah medal. Penangkilan paman, nang anutin pesan. Sakéngkén swadarmaning dadi parakal, pengayah. Dong kemangan kami. Cara nunggu tuléné, yén apa nih karena? Nah, yén gelah mirip gelah, gelah sing gelah lakar mirip gelah. Yén bikin parakal, yén bikin pengayah. Pang sing marep-marekan, diges lek jagengalin borok matian, gelah sing. Ampunang nu gorong-gorong. Nyekurin anu Jon, anu Jon. Jon, ban paman ngerasa nasi selo. Paman serang, itu masih seru. Yén dadi gelah nawang. Apa né makawanan? Ada wicara buku besar. Ampun niki tu, titiang ngomong gedé, pun matos. Paman magending, nggih, nyaman pamané ngartos, nggih. Ulian kegendingan mabarak-barakan matur, makenyak-kenyakan bos. Apa ngawan? Ampun niki, yang magending. Iseng-isengan manyutra. Pun ngantos. Wanda pecel-pecel pangkat tiga. Jeneng paman. Iya, namun tuh lo ketua. Gendingan nyaman pamané. Pecel-pecel pangkat tiga. Uang dia. Iya, mula paman dot lakar ngajak masastra. Sastra tinggalane ngaji. Dadi manusa tanpa sastra, patut dadi manusa tanpa guna, tanpa aji. Yén suba tanpa guna, suba tanpa aji, kemudian. Roh, yang dadi gelah nawang, nang tegari demi paman pang bisa mlajah tegese, pang bisa mlajah ngantos. Iseng-isengan manyurat. Iseng-isengan manyurat. Iseng-isengan, patuh tekén makita, patuh tekén makeneh, patuh tekén manyurat, mapabuah, mapisara. Sangkal rikalaning paman makeneh, rikalaning paman makita, mapabuah, mapisara. Lang iwang jani. Dan 200 cek pisan. Nanging sekar ikuti. Rikalaning paman mapisara, patut kadulurin ban keneh ané bungah, sekar pinaka bunga. Bunga pinaka bungah. Keneh pamané apang bungah. Keneh pamané pang luwih utama. Apa luwih utama di guminé? Wah, pragan Ida Sang Hyang. Mengapus Bratayuda. Mengapus Bratayuda. Keneh pamané né luwih. Keneh pamané né utama. Anggon merangi musuh ané ada di pauperan pamané. Mapan di pauperan paman ada musuh nenem. Mas sadripu. Keneh luwih utama anggon merangi sadripu né pang dadi saguna. Inarang mamunyi Bali. Ih, pamekas. Patut iraga malajah mamunyi, malajah ngraos. Apan ulian munyi, nepukin ané madan suka. Ulian munyi, nepukin ané madan pati. Linging sastra né maosang. Wasita nimitan nemu suka, wasita nimitan nemu pati. Ini makin dulu. Ada sejarah apik semuanya itu. Yén mula paman dot nawang, wasita nimitan nemu suka. Ulian paman mlajah masastra, paman mlajah masakti, duag paman pinaka duta paman. Suéca Ida Sang Hyang Widhi, ulian duag pamané, mikolénan paman, juara ané pinih utama, sesing-singé paman man. Pala, yén juang pidan, bukas gelah numbas centok, masantri, suba maan 3 juta, nah yén jani, mirib lebihan pun 3 juta. Sing ulian raos paman 15 menit, nekang pis 3 juta, sing demen paman, sing suka paman. Nah, 15 menit maan 3 juta, yén 30 menit, 6 juta. Peragakan malu. Yén mula seken paman lakar dot belajar. Lan alih kuasa melah. Patut bersihan paukuran pamané, maduluran ban tebasan. Apan nglinggihan Sang Hyang Aji. Sing dadi Raja Wéra. Yén paman lakar Raja Wéra, pastika aluré né mamurti cara busana. Né sing patut artiang, né sing patut artos paman. Apa yang ada? Matur sisip titiang Ratu. Duwé ring kula apa banyak. Merasa galang padang mana titiang mangkin. Nggih sampun nih, suwun-suwun dulu. Ya. Matur pisan sakadi atur nyaman titiang. Pamekas. Ri sapamedal Palungguh Cokor Déwa. Ngiring atur titiang sareng kalih. Napi menawi wénten titiang kawacana. Sing lempas buka atur paman. Apa makawanan gelah? Nadak sara, naukin paman pang sida tangkil. Reh ada pangandikan ya. Nah, pang sekat paman. Mireng baos gelah. Kan pai baosan pangudang paman. Telah ngojah pangandikan yai. Uduh cening-cening bagus. Wisnu Semara Putra. Disubane tlektekan aji Hyang Aji Déwa. Déwa suba jang sangga. Nunas saja I Déwa suba madan pakan. Dadi jumahné suba aji tekén papunan I Déwa. Taki-takining séwaka guna widya. Nggih, mangkin dados titiang ten manah. Niki, sumané punika. Gelah suba mataki-taki, gelah suba makingkin, malajah karangga. Ngisi gumi pang nawang patut iki, nanda jagat, ada sepat siku-siku. Né madan awig-awig, pang sing awig-awigé awak-awaké gelah. Guminé bakal kanggon pemelajahan. Sinah dong ikan. Semalu wisaya tuang puluh keng ayusa. Lé, kita ke mana? Tapi, mana berikut? Disubané gelah mayusa 20 tiban buka jati. Kaya-kaya suba gelah. Ngalih tetagon. Pinaka rabi, pang sida gelah ngadakan perpisahan. Pinaka kuangé. Pak, saranané sang ngawrat, patut kagampilin bala Nagaswari. Man, Déwa suba nggak tetagon nih, itu tes pendidikan. Ngalih, punapi atur Palungguh Cokor Déwa ring Ida Yaji? Nah, itu sih matur gelah. Tidak ngawakang matur sisip titiang. Yén saparindikan tetagon, runtut pangandikan aji ring sitiang-sitiang. Amangkinan atepungé makeber, rasa tan marapat ati titiang. Mara kéto, tanyep angsem atur gelah, ngandika Yaji. Tapi, Bos, Ida Yaji. Terus sebab. Aji liu ngelah kanti, aji liu ngelah semeton. Madéwa malila cita. Nyén nawang semetonan aji madué putra jegég. Yén manut kén kayun déwané. Mawali déwa matur tekén aji, pang pragat utang aji. Tekénang. Itu tegas kita. Ya, itu sampun jaga. Titiang ngiringang Palungguh Cokor Déwa mulih. Déwa rikut yang mulih anak lu. Nah, yén bebang kéto bungah pradana. Yén kéto pinyabda Yaji. Nyén men idin lah ulun. Jawabané paman, ngiring pamargin lah. Orang kéné, lan ngasih curi muri. Paksa ngarep baca Ida Sang Hyang Baskara. Ayo, ngiring lah. Bakti ring Ida Sang Hyang Widi Wasa.